तुम भान चोफा आलम थी लापेन फेरांती के चोफा तें पेन फेरांती तुम नंग से तोंगलु लापेन लापांगसो निली APHLC Karbi Anglong All Party Hills Leader Conference along nengkang sir cap an nili claim lo lapen hadak Central Committee along ke nili arku ke lape Joint Secretary lapen da bukajana long ke da nili ke Joint Secretary nili lapen in charge secretary lo nili laga bukajana long kenangan ke claim ajirding lo Dorbaguri nili lapen Deopani Surukothar lapen da Bukajan lapen Borjan lalong trop along ke nilisi ke lang lo lapen nilisi control lo anan kan kan arona teng pensi disciplinary pensi nili kam claim kan lo dambong an bom pen claim bom pen non batai tinta MP होता जे का ठार मंग चराब दुन लो लापेन MLA होता लदाख MLA होता निली दा चराब लो बगजान तंग ठोर होता लापेन ako तामतांग चु होता जे का ठार APHLC पेन अलांग ली चपेटी दुन लो MP होता निली चराब दुन लापेन MSC होता लदाख बोजान लोंगता निली चराब दुन पेटाई फ्ली अन इलेक्शन दाम लो लसीनोन अधुआ बांके MLA किली गिया हो बोकाजान पे न बांके कैंडिडेट आविदे लो लसी मीटिंग तो निली पेपोसी कैंडिडेट आविदे लो मा बोला क्लान लो amasi nili Central Committee je kathar ke Japon alang li president long si arjulo lapen haladak 26 constituency do karbian long lasi APHLC party tum phanan Central Committee ke Japon secretary tum lapen president tum si hang kon si halbang so kaching wai huta ni hadaka dun si hada bangke Congress pen seat sharing nahi lapen alliance nahi alam ada clan lo si nili hadaka protest lo lapen arjap ther si nili ninjelo la constituency kora shop anglo lapen litum la Central Committee do an abitung an hadak jingrum si lahailam penaan cengwai patiap lo serta api bang ke alliance lapen si sharing alang si naklang mo la si 26 constituency ang komta 2/3 majority chelang lo lapen kadu ko 23 ana bang ke 23 constituency bang ke seat sharing nange lapen alliance nange lapen congress along cepa oktu nange usi lage ke thom a constituency tum pinana itu inut bahani tum kan yedo tame majority ongdum ke seat sharing nange usi halabang sobota lason usi claim lo hodak ci donde delo amasi nili mathalo lapulute bukajan ta hangai meeting usi nili meeting hang lohora lasi meeting hang si da bukajana long Surukothar long si chengwai constituency throp do lada bukajana long lasi jahang lo Dorbaguri nili lapen Surukothar Deopani Bukajan Borjan amunit ani tum LA tum an chatong lo lapen hadak nilitum a committee lake tribal unity mane Karbi lapen Naga akhai lapen Pusari akhai
lapen adivasi akhe la inglong so tum phan angka parlo et si militum tribal unity lapu sona constituency si militum hadak chingrum asi hala so ka chingrum hot bangta tu that mi jiti chen lo la ka do kavita chekhoi kri bokajan ke APHLC pensi thur nangi lapen si itum election MLA bang chepti do nai balam si chekhoi lo lapen si charing bang ke nangne lapen alliance ta nangne congress lo ta chewar bu nangne athe damtang MP husitame congress tum ke daga bokajan ke long bang ke kora pho ansi long anu kene ala hongkha ke nilitum APHLC tum ke damtang MP huta 31,000 nitum dak long dun la sinitum second position long dun lo la sinitum la non la naga akhai lo la ke amen ke azamu ko lo hala pu inu dalam pankha ni hai tum la nilitum aragi ari do tum ta ilitum long so re nai ko klem ra pe dam ra pe lo na ren bo da an pen ta ni ka do koi phanta ka pon eja pon phaman ra pe asin non thu bang ke damtang 31,000 long lo Adivasia khaya tumgang ke apen chingwai lo ha tum kanang support lo la inglong so tum khai seta la kunaga tum tare la nagaland border do tum anta hala tum kanang chekroi dum la pen kosari tum mes kosari tum anta nang chekroi dum la pen kadu ko ya khai inglong so khaen kuki do ni long da do la kunil nung kang ni tum hello kuki lidara tum lo inglong khai ke la inglong ke kuki lidara tum pen ni tum chingrum silahaya tu manta si sharing nangne laposi itu APHLC kan thok ni kusi dak sita arlo joy kanamasi jiai ka tharaban koposong tamama thalone alangli gorok gogoi tum pensi latung chetong lo lapen Desember achiklo si alang tu hadak chatong na ili hela suhundir fan phun nang kurilo ye katha aba nang nang go mako do ye kam si klem lo hem si do nili nang phanang puya bang la hello pi duo phanta than dari lapen pi duo phanta nije dari ni nang phan si secrecy pen ni nang phan nang than joy la posi ne APHLC dudil lapen APHLC party pen presiden tani pen lapu mutela itum tuluram rom hang ke japon misen lapen ilituma along di fua sa horse tabe misen kam claim lo arge theglom lo alang ni development kam claim pi pen alang li munir pantang hon pi tuluram rom hang ke alang li CM lapen la nilitum long Borjan constituency along Surijorong fa alangli nitum along si IEM lo lapan nilitum IMDC lo alangli ke Japon mepik nilit teknolong lasi ninduk piglo seta aphi ke nilu pa hinpen Surijorong farabang saraba alangli niliphan chenghon pig arkom lapen ako alangli niliphan alam ta hilong lahalang lasi nilihem siwan lo nali birta ajulong si keban Surijorong family hewan lo aloko Philip Terondo kala lem along so chairman si alangli elongon lapen ko Sungaram hala ke VDC chairman lo Sungaram Sinar alangli tanang tung si nilihem siwan lo nang humri lo latung along cingkilo ason political align cingkisi enang temu ke thalo lasi nili mathalo nang tung ke bang ko churopar pilo lasi na hokta nili ke chetewar thekhe delo lasi no nam tung lo na chetewar on fit ko kusi nili tung bot pithai be ko nili tung ke nili nang long na kita orang kita nilong penangan munit hazar lak aram duni tung lo sedami latung tanang dun eji si nili ke nang tung lang sina cetewang ko sina je phale bu ko lo Surijorong phan ting pamilo ada nili hamlong si
ni tum hen sekhi pilo ahin lahin ni tum Sunaram Singnar dolo Philip Teron ala lema chairman dolo lai tum laben ni tuma em lo alang ni suryo par anda churu ni pingun alang ni le pan ke receive por alang ni ke claimation na posi ni ta ni ngarong pik sarong pik atum nam se pau dono te BJP lo la suryo par lo pen sar program rong hang ke japon CM lo alang tum lo che pau dono te ni senpen karbia khe phan la ningdu la pen ning ke do tum phan ta alang ni pe pli the ko alang lo chalang no te ni senji ma thal la se alang li surjorang phan ni phan pulo sarban ni le CM lo na kon pulo tum ke tribal area hala bang sa teng pen langdam lo pulo tan ke nang ke si leader nang si ke than nang si ke mum la ka do ka be ke ko pulo te ni tum phan na iru ko nang dam ni sini ni phone pen chingki lo ama selang polo ni than lam ka project de tike aposi kadu oi ta project de nilam na na visite te te phanan than masi ni polo nalam na bom si ni tu kadu oi ta nam hang nam lang si na ke claim si na claim se na polo tu long si na ta na lo si na du tu kan de te na la poson da kan dam yute da komolante PHLC leadership president ke claim bonde alam polo ni ke dudil lo apo alam polo ntini nalo do ponde na yoni pensi na sine phane ponde tanang pi secretary in charge ta boko jange central committee lo ta joint secretary ta nang sini ke po na fipsi ni nang kan pami ente na wasolo ke problem lo te koson lo ke englo so tum phani koson ni khan malang thalo ne ke dudil lo ko ente na non na si do lo ni gorok bogo ya tumulong te meeting do meeting do dia plan si ni na pan secrecy pen si na pan ke thang joy ani tai ni mathalo ni duk pik lo ni farum sitani li chiru lo ente dai long so garbian long lan 6 schedule alam constitution alam ke than bang pan long le pota than ni la pen hala photara ji da than constitution as $6 on pensi council chari nai jo la halam ke than ben ne te ini lu la ke bolam ni ni ye te ning duk lo ni office planning mala ho ni benang an ke ning duk lo masi ni la so sarbura bang pc ma tha yong yong la ho la congress long si jon tan lo la masi ni le aju lo na ke all india alliance along ta organize vice president sinang ke plenwam ikan ke nang nomi thanga dol si nomi thanga labang so a party chiri bupung halana opposition party long dudun pulote ditung ke ko si ba pani ko si ke thang thek olam ni ar chulo masela nang thago ntini ni ke koson na lo te na yong si dam yu pote ni na lo dun ko te nang tanani halin duno amani ajulo ntena nalo dam bote ni tani halin dam ko dapen masini ni oi turjo khar lapen hala CM turam hanil phan hola bangso hut ni tum ching kilo special pen nang li ke mo hola Hemanto Biswa Sarma ko ansi nang li hala mapla lapen photo bang ke chikop duna ko la tasina li surrender ko sini panang ko la sira soteng pen si ni li pin Hemanto Biswa Sarma long si ni li laso kene foho la map BJP la bangso mapla la pen photo ni party photo chikop dun lo la pen ongdung ni li long kado kabe pen ni li pini 1000 pho armu PHL stitum dagdo seta me hala tum phan ke arwa ke uni dela porlam do ko amase la kado kabe farman an sita me milisi jarwa dunlo la pen la swateng si hala tuma directive pateng si nili kroi pen si nili la swateng si claim dun atela non ongdung amuni tatum nitum pin 1000 pho armu wan lo ladak Hemanto Biswa Sarma lo la si hala kewa dumta ohodar ba kudet pora ning orinon athe aporalam do ko masi hala tuma directive lensi kroina ko na tuma farman la ka do ka ge anta nilisi jarwa duna ko
lase dak se apor alam dong nasi lan pen sini alam tu mandari tebe teng sini arju nang ko lase la tewang yelang hot bang takut topik lang la pen non election ke jogi ke 9 tarik sirkep si jogi lase APHLC atum an ke bokojana long an bang ke chuningri lo ong dong abut pen surjora parapan bahai nang ko la pen Himanto Biswa Sharma aku putot chief minister ang hoy aku government ini aku pangituna lapen ladak tulurang hangsar lapen surjorong parka declare ban mission ni kongresi pamelo hab Himanto long si nili laso putuk cikutu lapen cepo Cholo, non mang cái cholo.